Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Быдӟым Октябрь революцилы 100 ар. Совето Союз вакытэ со бадӟым праздник вал, нош 2005-тӥ арысен сяме пыӵаз мукет праздник — калыкъёслэн огазеяськыса тупаса улон нуналзы. Кызьы сое пусйизы элькунамы? Сюмси черкогуртын выльдэм культурая юрт ӧсъёссэ усьтӥз. Сое «Местный дом культуры» федерал программа чотын выльдӥзы. Маин воштӥськиз культура учреждениын? «Задор» удмурт гуръёс чузъяськозы Москваын. Быбъя-Уча гуртысь «Арганчи» коллектив «Душа России» премиез сётонэ пыриськоз. Сӥлы каремъёс пӧлын кивалтӥсьсы Татьяна Михайлова. Туннэ Быдӟым Октябрь революцилы 100 ар тырмиз. Даур талэсь азьвыл кунмылэн улонэз чутрак воштӥськиз. Совето Союз вакытэ 7-тӥ шуркынмон бадӟым праздник вал. Со паськыт пусйиськылӥз парадъёсын, демонстрациосын но мукет ужрадъёсын. Нош 2005-тӥ арысен сяме пыӵаз мукет праздник. 4-тӥ шуркынмонэ Россиын улӥсьёс калыклэсь огазеяськыса тупаса улэмзэ пусъё. Шаермы понна нош со кык полэс праздник — Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэз. Кызьы пусйизы элькунамы улӥсьёс та праздникъёсты? Крезьгур жингыртэм куара, ӟечкыланъёс, пальпотӥсь ымныръёс. Элькунамы огазеяськыса улон нуналэз но Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэзлы 97 ар тырмонэз яркыт но шулдыр пусйизы. Дышем сямъя праздниклэн шор сюлмыз луиз Ижкарысь шор площадь. Кинлы ке та праздник Октябрь революцилэсь нуналзэ пусъён луиз, кин ке валче эшъяськыса улон сярысь малпаськиз. Я очень это почувствовала на Олимпийских играх в Сочи, когда народ един и когда очень дружны, едины. Вот я считаю, что это самое главное, это хорошо, как только этому радоваться надо. Нош кыӵе праздник синпель кузьымъёстэк? Площадьын ик киужъёсын ярмарка ужаз. Асьсэ дорын лэсьтэм ужъёссэс вайизы ёросъёсысь кибашлыослэн юртъёссы. Куромуньыосмес вайимы, туж кулэ каро соосты. Кызьпу туйлэсь туесъёсмес вайимы. Кыэм ковёръёсмы, кыэм чалмаосмы. Ваньмыз ми дорын лэсьтэмын. Котькуд ёрос паймытыны тыршиз аспӧртэмлыкеныз, соосты гинэ укшась йылолэныз. Якшур-Бӧдьяысь кибашлыос горд сюйлэсь лэсьтэм ужъёссэс вайизы. Туж шулдыр, туж умой. Ми шумпотыса ужаськом туннэ татын. Омырын лосъяськизы нырез гочатӥсь ческыт зынъёс. Татын ӝоген гурысь потозы пӧсь перепечъёс, мукет пыжиськемъёс, вӧзаз ик бигер сиёнъёс, нош палэнын бадӟым пуртыын пӧзе ни узбек плов. Шаерамы улӥсь котькуд калыклэсь сиён-юонзэ веръяны луиз. Калыклэсь ӵошен шулдыръяськемзэ адӟыны вуылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов. Со площадьтӥ ортчиз, котырын кузёяськись праздник мылкыдэз пыӵатӥз. Я счастлив, что у нас, слава богу, место находится и каждому языку, и каждой культуре, и каждым традициям. Сцена вылысен кивалтӥсьёслэн ӟечкыланъёссы таяз радэ ӧз чузъяське, отын кузёяськизы егитъёс. Соослэн тыршемензы пӧртэм флешмобъёс ортчизы. Соос пӧртэм калыкъёслэн гуръёссыя эктонъёс дышетӥзы. Кылсярысь, удмурт гуръя эктӥзы Африкаысь студентъёс но, шаерамы улӥсьёс но. Озьы крезьгур быдэс дуннеысь калыкез огазеяз. Валче эшъяськыса улон нунал кулэезъя жингыртӥз. Юргис Алексеев, Марина Баль, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шутэтскон нуналъёсы ньыль ёросъёсын «Формирование комфортной городской среды» проект улсын тупатъям-выльдэм паркъёс но азбаръёс усьтӥськизы. Выль шутэтскон интыос кылдӥзы но азбаръёс выльдӥськизы Камбаркаын, Глазовын, Ярын но Можгаын. Нош Ижкарын Гогольлэсь нимзэ нуллӥсь сквер сӥё-дано усьтӥськиз. Гогольлэсь бульварзэ усьтон бадӟым праздниклы пӧрмиз. Калыклэн трос тодэ ваёнъёсыз та интыен герӟаськемын. Соин ик кӧня ке ар талэсь азьвыл писпуосты кораны кутскемзы но соос интые объектъёс пуктон борды басьтӥськемзы бере калык огкылысь ӝутскиз, скверез быдтонлы пумит луэмзэ вераз. Туэ гужем ӵоже бульвар воштӥськылӥз, пыдын ветлон сюресъёс, шутэтскон интыос кылдӥзы. Но ужъёс ӧз йылпумъяське на, кайта татчы куд-ог объектъёс пуктозы. Нош калык Гогольлы но солэн произведениосысьтыз персонажъёслы синпелетъёс пуктыны ӵекта. Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов ӵектонэз умоен лыдъяз но вань люкаськемъёслы бульвар понна сюлмаськемзылы тау шуиз. Сюмси черкогуртын выльысь ӧсъёссэ усьтӥз культурая ёрос юрт. Сое «Местный дом культуры» федерал программа чотын выльдӥзы. Маин со воштӥськиз но кызьы табере ужалоз выльдэм культурая учреждение, тодӥз Роман Вагинов. Супер, супер, супер клуб. Зажигаем старый клуб. Обновился в 40 лет, и изъянов почти нет. Пусйись клуб 42 ар ӵоже одӥг пол но рос-прос тупатъямын ӧй вал. Туэ лэсьтӥськисьёс залэз выльдӥзы, борддоръёсты буязы-чебертӥзы. Элькунлы 34 миллион манет висъям пӧлысь 10 миллионэз чапак татчы кутэмын. Туж кема ми возьмам, что милям клубмы выльдӥськоз шуыса, туж кема. А гурт шудонэз вал туэ, и со чотынгес и клубмы воштӥськиз. Кема, кема тупатъязы, выльдӥзы, но ми туж шумпотӥм. Татын туж трос коллективъёс ужало. Детской ансамбль «Эксклюзив» татын мынам аслам нылы отчы ветлэ, выступать кароз туннэ. И калык туж трос татчы яратыса ветло. Зэмзэ но, та клубын трос гинэ эктонъя но кырӟанъя коллективъёс ужало. Ас ваньмон дырзэ егитэз но, пересез но татын ортчытыны быгатэ. Азьланяз калык эшшо мылокыдогес луоз, оско ёрос кивалтӥсьёс но. Без дела клуб стоять не будет. Он у нас и так без дела не стоял. Несмотря на то, что оно было немножко ветхое, у нас постоянно здесь очень много посетителей, работают кружки, коллективы художественной самодеятельности. У нас есть работники, заслуженные работники. Та клубын ик интыяське ёрос лыдӟиськонни, лэсьтӥськисьёс сое но тупатӥзы. Озьы выльдэмын липет но вӧлдэт. Интернет вотэс азинске, лыдӟисьёс котькытын ӧжытгес кылё. Нош татысь ӧнерчиос калыкен ужанъя ялан выль амалъёс утчало. Соин ик лыдӟисьёссы но 7,5 сюрс пала луиз ни. У нас в библиотеке в районе существует такая акция «Расти с книгой, малыш». То есть при рождении, когда дают имя ребёнку, приходит в ЗАГС молодая семья, также выходим мы, специалисты, со своей небольшой программой. Тут же вручается ребёнку формуляр, где он сразу записан в нашу библиотеку, и небольшой подарок в виде книги. Сюмсиын сяна, клубъёс озьы ик эшшо 19 ёрос центръёсын но гуртъёсын выльдӥсько. Программа вуоно арын но ужалоз, иворто элькун кивалтӥсьёс. 2018-тӥ арын 25 клубез тупатыны чакламын. Коньдон пӧртэм сямен висъяськоз. Ӧнерчиос эскерозы, кытын кӧня калык улэ, но кыӵе клубын ужась коллективъёслэн вормонъёссы. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нюръяськоно жуг-жаген яке сое куясьёсын. Элькунамы туннэ чакламтэ интыосы кылдытэм свалкаос кӧня ке сюосын лыдъясько. Кылем-мылемъёсты утялтон радлык юнматэмын но, ужа ке но, тросэз азьло дышем сямъя ик жагтӥсько. Шаркан черкогуртын арлы быдэ ньыль-вить сыӵе йыртэмасьёсты шараяло. Жуг-жагез чакламтэ интыосы кутэм, куям понна штраф юнматэмын ке но, лыдпус уг воштӥськы. Кылем-мылемъёсты кулэезъя интыянъя радлык нош тупатэмын. Туннэ трос коркаё юртъёс доры арнялы быдэ, нимаз коркаосын урамъёсы толэзяз кык пол автомашина вуылэ. Жагез нимаз люканы но луонлык кылдытэмын. Но та ласянь но ялан валэктон уж нуыны кулэ, пусъё кивалтӥсьёс. Пуктылӥмы тямыс контейнер Шарканэ, кытчы куштыны луэ пластикез. Калыкъёс бен нырысь туж валаса сое, кызьы кутӥзы вал-а, мар-а шуоно, ваё вал пластик гинэ, али тани, жаляса вераны кулэ, берло дырзэ, конечно, отысь шедьтыны луэ ини котькыӵезэ жуг-жагез. Туннэ Ижкаре Андрей Кириленко лыктӥз. Со азьвыл тодмо баскетболист, нош али Россиысь баскетболъя федерацилэн президентэз. Андрей Кириленко Ижкаре кык нуналлы вуиз. Баскетболъя федерацилэн кивалтӥсез туннэ пумиськылӥз вуоно спортсменъёсын но спортысь ветеранъёсын. Ижкарысь эм академилэн спортзалаз пиналъёслы мастер-класс ортчытӥз. Соослэн юанъёссылы валэктонъёс сётӥз. Андрей Кириленко Ижкарын вордскемын. Со быдэс дуннеысь тужгес кужмо но тодмо баскетболистъёс пӧлы пыре. Шыкысысь поттэм вашкала но туала вакытэ лэсьтэм кибашлыослэн ужъёссы пумиськизы одӥг интыын. Алнашысь кибашлыослэн юртазы. Адӟытон сэрегысьтызы экспозицизы татын котькуд толэзь вошъяське. Шуркынмонэ учкисьёс азе ӧнерчиос поттӥзы ёросысьтызы гуртъёсы экспедициен потаса шедьтэм вашкала арбериоссэс но дӥськутсэс. Бичам емышсы узыр, шуыны луоз. Ӵушконъёс, дӥськут, ужан тӥрлык пырак 19-тӥ даурысь. Соосын артэ возьматонын туала арбериос. Куэм дэремъёс, пужъятэм ӵушконъёс, пулэсь вӧлэм тусьты-пуньы. Маиз тунсыко луэ, татын ик вашкала арбериос, а ведь учкиськом. И татын ик милям адӟытонмы вань уже виль ужъёсмы, али ужасьёсмылэн, кибашлыосмылэн виль ужъёсыз. Вот луэ сравнить карыны, ӵошатыны луэ, кызьы вашкалазэ чакласа, милям ужасьёс вильзэ лэсьто. Арган шудэм улсын задор удмурт гуръёс чузъяськозы Москваын. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь «Арганчи» коллектив таяз радэ тужгес но зол паймытыны чакла учкисьёсты. Толсуре «Душа России» премиез сётонлы сӥзем ужрадэз шулдыртозы. Сӥлы каремъёс пӧлын луоз кивалтӥсьсы Татьяна Михайлова. Туннэ кыкнады ужаськоды. Куиньнады но чёл сылӥськоды, нокуд пала но уд берытскиське. Ойляен кырӟаса мынӥськомы и шуръёс ваменэ. Татьяна Михайлова огшоры «Арганчи» бордысен кутскиз. Али со бордын быдэс коллектив возиське. Со ӝуткасьсы но, буйгатӥсьсы но, оскон сётӥсьсы но. «Душа России» премиез калык творчествоез утемез но азинтэмез понна сётӥзы. Но сабырлы удмурт кышномурт дунъет басьтэменыз ӵош кепыр ваемзэ уг ват. Трос уг ужаськы на бере, но будӥ мон та коллективын ик, но кивалтӥсь луыса тани феврале гинэ тямыс ар луоз ай но, аслым шуыса со премиялы возьдаськисько на, но коллектив, именно коллективлы шуысалзы ке, солэсь но, может, вылӥ награда соос. Быдэс кунын но арганэн шудӥсь нылкышноослэн коллективъёссы чиниен лыдъямон дыр. Тунсыко со учкисьёслы но. Асьме улосчиосмы арганзы пыр вань сюлэмзэс но быгатонзэс сётыса возьмато удмурт калык культуралэсь узырлыксэ но аспӧртэмлыксэ. Мон татчы туж кема уг ветлӥськы на коллективе, но мон соос шоры весь инмаськыса учкисько вал. Кыдёкын улӥм бере, бертӥськом вал но, вот именно соослэн концертазы гинэ ветлӥськом вал ми, юри но бертком вал соосыз учкыны. И шуд усиз мыным та коллективын тоже ветлыны соосын ӵош, и мыным со табере одӥг семья кадь луиз ини. Вуоно арын «Арганчилы» 30 ар тырмоз. Коллектив кылдэм дырысен отчы ветлэ Любовь Уразова. Арганлэн секыт кыскемез шӧдӥське ни ке но, удмурт гуръёс улсын сюлэм буйгатске, шуэ со. Нош бадӟым ужрадъёс мылкыдзэ лӧпкыто. Олокытчы но вуэмын ини, Москвае оло куиньметӥзэ мынӥськом-а, мар-а. Первой ветлӥм ми, Дни удмуртской культуры вал отын, сэре 850 ар вал Москвалы, отчы ветлӥмы, тӥни табере шуд усиз на ай таяз аре мыныны. «Душа России» премиез сётон Москваын толсуре ортчоз. «Арганчиослэсь» кивалтӥсьсэс Татьяна Михайловаез 100 сюрс манет премиен пусъёзы. Коньдон быдэс коллективлы кутӥськоз. Усточиослы умой луонлык кылдоз дуннеез котыръяны но выль адямиосын тодматскыны. Светлана Добрякова, Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькуновидениын вормисьёсты сӥлы карозы кӧснуналэ. Дышем сямъя крезьгуро вожвылъяськонын вылӥ дунъет басьтэм артистъёсты ӟечкылалозы «Светӥ дорын куноын» программаын. Тодады вайтом, вожвылъяськонын вормиз Сарапул ёросысь кырӟась Павел Смирнов. Со Удмурт Кенешлэсь валтӥсь кузьымзэ утӥз. Пусъемын луозы озьы ик тужгес усто кылбурчи но крезьгурчи. Со Дэбесысь Ольга Перевозчикова но Воткаысь Ольга Иванова. Нимысьтыз кузьым учкисьёслэн куараоссыя басьтоз Шаркан ёросысь Александра Протопопова. Тани туннэ ваньмыз. Ӟеч луэ.